Noj qab nyob zoo rau cov niam cov txiv sawv daws na, thiab cov muam yawm yij sawv daws nej txhua leej txhua tus. Hnub no ces peb tuaj luaj cov ntoo uas lawv cov teb kuv hais nej ntawd na. Luaj cov teb ntau ntau uas hnub kuv tso tso rau nej saib ntawd. Peb xuas cav luaj xwb na, luaj no mas tshav kub kub thiab mas sab sab kawg nkaus li na. Ob lub cav na, lub liab liab tom no yog kuv lub, kuv lub luaj ces sab sab nyuam qhuav muab tso tseg tod. Muaj kuv tus niam tsev thiab tus niam ntxawm thiab ib tug muam ib tug ntxhais nrog peb luaj na, nrog wb luaj. Lawv ces tab tom sam sim rau siab ntso na, tshav kub kub. Luaj ib pliag so, luaj ib pliag so xwb luaj tsis tau li na. Luaj ib hnub no tas me me xwb, yog ntuj los los nag ces kuj luaj tau thiab. Txawm luaj no mas khoov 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 muab ntuav tas li na. Peb luaj no mas ib hlis mas thiaj li thoob na. Peb cov liaj nyob puag nrad na, cov liaj peb cog cog nyob puag nrad qhov, puag nrad no na. Nram no ib pliag kuv coj nej mus saib na. Tshav kub kub, av tag pleb nrees, nplej tuag tas li. Qhov chaw peb tuaj nyob yog pem no na, lub tsev nyob pem sab kev tsheb pem no na, txoj kev tsheb tuaj kiag pem no na. Cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg na, pem xeev mas kuv pom lawv cov phooj ywg lawv thaij thaij mas dej nyab liaj tag tsis tau mov noj tshaib plab no, tab sis mas ntawm peb no mas tsis muaj dej rau liaj li mas liaj qhuav qhawv, tawg pleb nrees ho nplej tuag tas li. Xyoo no ntshe ho yuav tshaib plab rau qhov hais tias tsis tau dej, nplej tuag tas na. Ob peb xyoos no ces lub ntuj ua rov lub teb ua rais, ntuj yuav fa teb yuav lam, lub ntuj yuav tag lub teb yuav kawg li. Xyov ua cas los muaj txij muaj txhua li os. Tej qho mas dej nyab teb chaws tag, cov teb chaws no ces ho tsis los nag li, ho tsis muaj ib lub dej li no. Tshav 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 ces av tawg pleb nrees ho nplej tuag tag daj rhuv no. Peb cov liaj hnub peb cog ces zoo no xwb na. Tib co daj daj ho tsis tau dej kiag, dej qhuav qhawv li no xwb na. Xyov puas yuav tau mov noj li na, xyoo toj mus no, xyoo tom ntej no puas laib mov noj na. Tej zeg no yog nyob hauv hav iav, tej zeg no ces ib nyuag tau dej zog, ces zoo ib nyuag ntsuab zog. Ho cov sab nrad ces tib co daj daj thiab na, ntsuab me rau pem tom kawg tod. Ab tsi, coj nej los saib peb cov liaj li no xwb na. Qhia rau nej paub hais tias teb chaws no ces ntuj tsis los nag tau ib lub hlis no ces av tawg pleb nrees ho nplej liaj nplej teb ces tuag tag, nplej teb ces ntsws ntsees ho twb yuav ploj rov qab na. Hello tsoom phooj ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws yom, peb luaj luaj teb ib hnub no ces sab sab ces tsis muaj dab tsi noj na, yuav laib ib pob zaub me me no coj los ua hmo yom. Peb tsev neeg mas coob coob kawg na, ces qhov zaub no twb yog li 10 tawm 20 txhiab ces thiaj txaus noj ib pluag na. 10 tawm 20 txhiab ces txaus noj ib pluag xwb mas tseem yog hais tias tej thaum no los tsis tas yom. Tej thaum no ces peb twb los tsis txhij na, ib txhia nyob tom teb thiab. Ho yog los tag nrho los no ces thaj tsam li 20 30 txhiab no mas tej zaum kuj txaus noj thiab, ho muaj tej zaum tshaib tshaib plab ces twb tsis txaus noj na. Teb chaws no ces tsuas yog hais tias xav noj zaub ces yuav lawm xwb na, tsis zoo yam li peb nyob pem toj siab muaj zaub yom. Thaum peb nyob toj siab mas thaum ntawd yus tseem, lub sij hawm ntawd yus tseem me me mas yus ev tau li peb tsob zaub xwb na. Cov laus ua teb yeeb es lawv pheej kom yus mus ev zaub ces yus ev tej lub kawm me me ces ev tau li peb tsob xwb, cov zaub mas zoo txij nkaus txij nkaus yus. Ho tib co zaub es cov kav mas luaj nkaus luaj nkaus ib xib, lawv hu tias zaub ntsuab na, peb tsob xwb ces puv yus lub me nyuam kawm na. Thaum cov zaub loj thiab nthuav nthuav thiab ces ev ib ob tsob, yus tseem me es tsis tau ntau yom. Ho los rooj teb no ces noj tej nyuag zaub khe mis, tej nyuag zaub uas lawv ywg chiv no xwb, los twb tseem yog hais tias yus muaj nyiaj thiaj tau noj thiab. Tiam sis cov niag zaub no ces lam noj xwb, nws yeej tsis qab li zaub toj siab na. Tsis muaj zaub noj ces lam noj, ho zaub toj siab mas, ub, sim neej no tas ntuj li no los yeej tseem nco ntsoov na. Ho zaub tsuag los qab, muab kib los qab, muab zaub qaub los qab na. Ho teb chaws no ces tsis tshua muaj lawm, tsis muaj cov niag zaub ntsuab ntawd lawm, muaj tej nyuag zaub paj, zaub kav ntswj uas lawv ywg chiv ywg ub ywg no es nws thiaj li tau noj xwb. Ywg dej tas li nws tsis qab no yom, cov zaub ywg dej no ces ywg dej ces tsis qab, ho yog cov zaub toj siab lawv zaub ntsuab zaub dawb ntawd mas qab. Tag nrho qab tshaj ces cov zaub kaus na, cov zaub kaus mas puag thaum peb tseem nyob toj siab cov laus muaj teb yeeb mas yus nrog lawv nyob mas thawj thawj paj dab vog mas mus dav mas tej tug tej tug kav loj dawb paug, paj mas dab rhuv coj los kib noj mas qab tiag tiag. Noj cov ntawd ib hnub ib hnub los yeej tseem xav noj thiab. Nyob toj siab mas muaj taub dag, muaj taub ntau ntau. Cov laus mas mus khaws taub coj los cia mas tsheej txhab tsheej txhab yom, noj tas niaj tas xyoo. Ib txhia lawv muaj nees ces lawv kuj thauj coj los pub nees pub npua na. Tiam sis lub sij hawm ntawd ces peb cov laus txom txom nyem tsis muaj nees tsis muaj nyuj twm, muaj ces muaj tug nyuag puav qaib npua. Tus puav qaib npua ces kuj khaws tej taub ntawd coj los pub qaib pub npua. Txhem tas na, txhem tas yam nej pom ntawd na. Ces cov niam cov txiv zoo siab ntau na, coj nej sawv daws los saib li no xwb peb mam li sib ntsib dua lwm zaus. Ho thiab cia siab hais tias nej yuav pais tiv tas wb thiab na. Lwm niaj lwm zaus peb mam sib ntsib dua, thov kom nej sawv daws txhua leej txhua tus ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo na. Lub ntuj lub teb no xyov yog nws yuav ua li cas, muaj muaj phab nyaj na, muaj muaj mob muaj nkeeg, tus ua li cas los muaj. Thov kom lub ntuj tsom kwm peb tsev neeg Hmoob sawv daws na, kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Hnub tshiab peb mam li sib ntsib dua na. Kuv coj nej los tsom tsom saib saib peb ua hmo noj li no xwb, tsom saib peb tej vaj tej tsev khaub khaub hlab li no xwb na. Lwm zaus peb mam li sib ntsib dua na.